Horas madihita saluhutna martangiang mahita. Sodang duhot hatiuron sia tuhatta debata imana manorangi roha duhut pikirata laho tumangihon hatana. Amin. Hatani debata dihita di bagasat tikion imana tersurat sian buku sada Musa bidualu ayat 15 sahat rodi ayat 22 songonon ma didok disi. Jadi nina debata ma madok sinoak ruar maho siap parawi ho dohot jolmam dohot akka anakmu dohot jolman anakmu rap dohot ho paruar ma rap dohot ho nasa binatang sian nasa namar daging akapidong dohot pinahat dohot nasa nama jirir di tanoi asa rodot nasida jalalam torop di tanoon. Jadi ruar masinoak rap dohot anakna dohot jolmana dohot jolmani akka anaknai ruar masiap parawi dohot sude binatang sude gulok-gulok dohot sude pidong sude nama jirir di tanoon masibuam masam nabi. Dungi di pajok sinoak masa dalanggata di Jahoba jala dibuat sian nasa pinahan nagajing do sian nasa pidong nagajing bahe pelea situtungon pelehononna di langgatani. Jadi dung dianggo Jahoba uap na hususi nina Jahoba ma di bagasan rohana dang be ulahaku manorui tanoon ala jolmai aina jaddo pikiran ni rohani jolma siat siete hetehonna jala dang be ulahaku mangaragehon nasa na mangolu songon na hubaheni ope saliling adong tanoon dang jadi masohot saburo dohot gotilon ari ngali dohot ari las ari logo dohot rodonyari aria dohot borngin olak nido sahatna topi ni hatani Tuhanon di pasuang Jahoba hinadenggan ni ngolu ni jolmai huria ni tuhatta dangadong jupak kita sian hadirio ni debata sadiri hajahaton songoni tong dihirim rohana sia jolma natinopanai unang madabu tu bagasa dosa alai jolma na parjoloi ima si Adam do si Hawa hape madabu do tu bagasa dosa jala godanga sia goparanna gabe akka si ulahon hajahaton inung alam deak di tanoon sahat tu zaman ni sinoak ima mabahil lungun rohani Jahoba alai asido rohani Jahoba yanggo marnida sinoak huria ni tuhatta dipangidoho debatado akka parjahati asa tumadikon akka dalanna alai dang pangoloi nasida disi jala taringo tu hajahato dang marhadomuat debatatu si jabbar ni hajahaton ima uhumani di paro debata ait nasumar mangalatap aiki jala sumar situtu di tanoon jadi tosma hosani nasa namar daging nama jirir di tanoon rodi pidong doho pinahat doho binatang rodi sude nama gulmi di tanoon rodi jolma sudena asing ni sinoak dohot akan arap dohot ibana di bagasan parau na pinaulinai hobar tu parsuruon ni debata molo tarimang-rimangi tung masay ngerido na masaon ala ni hajahaton ni jolmai mahape gabe dohot tu akan natinopa na asing manginona akadongan sapor siaon dungi say mangalata maiki di tanoon manitingi 150 hari lelenga jala di ujung na marsi maaik na sumari hataridaan na marhite na di paluan ni sinoak darapati jala dang bemulak tu ibana jala sahat tu namahiyang matanoi didok debata mahatana tu sinoak omman nagabe turpu jamitatta di bagasat tikion
Jadi ninna de batama madok sinoak ruar maho siap parawi ho dohot jolmam dohot akanakmu dohot jolman anakmu rap dohot ho paruar ma rap dohot ho nasa binatang sian nasa na merdaging akapidong dohot pinahat dohot nasa na majirir di tanoi asarodot nasida jala lam torop di tanoon hobar tunanidok ni de batai jadi ruar masinoak rap dohot anakna dohot jolmana dohot jolmani akanak nai ruar masia parawi dohot sude binatang sude gulok-gulok dohot sude pidong sude nama jirir di tanoon masibuan masam nabi tung masai balgado huasoni Tuhan itu nasida sinoak tung masai maka malatehon haburjuon ni debata itu ibana ay marhite asini rohanai di palua ibana dohot akan arab dohot ibana di bagasan parawi tada nilas ni rohani sinoak itu Jahoba di pajok sinoak sadalanggata di Jahoba di baheni dang ala persuruan nasiat debata alai ala sadalanggata dohot akapelia situtungon nunga hatotongon nasiat Tuhani dohot pameleon manang ibadah parulaun ni sinoakon patuduhot pabua aka jolma naung majalo asini roha siat debata ikod do gabe na jumolo laho madok mauliate tu debata jala patu pahoni ikod do siap bulus ni roha dison mahita mamereng sumurung do debata di bagasan ngolu ni sinoak ibana jumolo pajok kon sadalanggata di Jahoba jala ikot jumolo do tatujuhon ngolu taon tu Jahoba di tonga-tonga ni akka panggulmiton ni ngolu taon hurian itu hatta jala na mangihut dibuat sinoak do sian nasa pinahan nagajing do sian nasa pidong nagajing bahe pelea situtungon pelehonon na dilangkatani jadi dung dianggo Jahoba uap na hususi tung masai lomodo rohani debata diaka pilihan nai nina Jahoba ma di bagasan rohana dang be ulahakku manorui tanoon ala jolmai ai najak do pikiran ni rohani jolma sia-sia tehetehonna jala dang be ulahakku mangaragehon nasa na mangolu songon na hubahini ope saliling adong tanoon dang jadi masoho saburo dohot gotilon ari ngali dohot arilas ari logo dohot rodon yari arian dohot borngin akadongan sapor siaon sia turpuk jami taon di pabotohot tuhita pabua debatado namar huaso di portibion jala di pasuang Jahoba do hinadenggan ni ngolu ni jolmai marhite uhuma dohot asini rohana ibana pahoton akana masa di portibion asaboy manahan ngolu ni akana tinopanai di tanoon jala dihita saluhu nakadongan sapor siaon nunga di pasuang Jahoba hinadenggan ni ngolu ni jolmai marhite Jesus Kristusi nunga di padame hita dohot di bata dilehod do dirina humok kopita gabe silua jala pelean bahen uap na khusus tu debata ai marhite pakokoponna di hau pinor silang gabe malua hita sian parpiar ni rimasna na sora sudai amen martangyang mahita Tuhan debata na marabangsa di banua gijang nunga hutangi hok kami be Tuhan hatam nunga marsaringar tu tonga-tonga ni ngolu nami saya si maroham di hami Tuhan pergugui mahami mangalo nasa najat gabe si ulahon nadengkan mahami unang si ulah hajahaton jala moliate Tuhan diasi ni roham dohot di holong ni rohami nunga ditubus sohami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus nunga dipadame hami doto aliyamang jala bui hami tutu makatai doto di bagasa todi marpangidoa tuho mamuji pasanga poko Tuhan ramoti mahami saluhukna
Duho saluhu na hunaon nami, jala sese sama Tuhan aka dosa pangalasun nami. Holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhuna. Shalom.